Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, ruă ruê. Kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta rŭng răng wa ñu ĕh. Yơh lĕ. Yua anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ Yuan ñu huĭ biă mă kơ ană ƀuôn sang ta ră anai anŭn đưm đă ră hlâo ta đaŏ ñu huĭ ta đaŏ. Ră anai lĕ ană ƀuôn sang ta gum gôp, ñu huĭ kơ tơlơi gum gôp. Abih bang bruă hơget ană ƀuôn sang ta ngă ñu huĭ sel đôč. Yơh lĕ. Tui hrơi tơm brơi, laih dơ̆ng hrơi anai wơ̆t, kơ ñu iâu phiăn hră yơh mơi sang anŏ Ama Ju, ƀôn Y. Anăn, mơnă kơ Ama Huệ. Ƀôn Y. Ama Huệ. Yơh, yơh. Anŭn yơh hrơi mơgi lĕ ñu kiăng mơi kơ nao pơ să phiăn nao hră, yơh tui ƀing ih lăng rup pơtlon ih ƀuh laih, dua ayŏng adơi kơ, dua čô công an. Phiăn hră kiăng nao dah ƀu nao lĕ, ñu soh tơlơi phiăn tơ ñu lĕ. Samơ̆ tơña ană pô tơña hơget lĕ ih kiăng kơ nao bruă hơget lĕ. Ƀu hmâo bruă kơ đi làm việc. Anŭn lĕ. Tŭ việc hơget ka ƀu thâo ôh. Laih brơi hră anŭn ñu ƀu hmâo brơi ƀơi rơngan ôh. Kơ brơi pơdah mơ̆ hră anai djă dŏ ñu. Yua anŭn tơlơi anai kâo tơña ih wa ñu. Hiư̆m pă lĕ. Luật kơ ñu, tơlơi phiăn kơ ñu, ñu hil nač. Laih ñu ƀu brơi hră mơar ôh, ñu kiăng iâu mơ̆n đôč lĕ. Tui ih ƀuh. Dŏ anŭn drơi ƀuh snei wa ñu. Ñu pia lĕ, hŏng luật pháp, kơ ka cộng sản hia. Anŭn yơh. Đúng người, đúng tội, đúng pháp luật ñu laĭ lah. Sa dua, mă bruă lĕ ñu phải hmâo bằng chứng cụ thể rõ ràng. Giấy mời. Tơdah triệu tập, giấy triệu tập. Với hành động si ngă pô anŭn ñu soh ih mời ñu. Ih ƀuh yơh. Hẹn giờ lĕ hlơi pô mời ñu. Snăn kâo kơ thâo nao. Laih anŭn si ngă kơ tơlơi nao anŭn. Ƀing tơdah sa si ih laĭ kơ giấy mời ti anai. Thâo dah mă hră arăng ƀơi lan, ƀơi klông, mơ̆ dah hră đám cưới anŭn, mơdah yơh giấy mời ñu laĭ anŭn. Ƀơ̆m bloh truh ti lan anŭn ñu kăm, čăm djai hĭ. Mơ̆ dah ñu drăm hơi deh, mơ̆ dah čăm djai lăm đồn công an hlơi thâo. Trường hợp anai yơh, Đêga drơi djai lu snăk. Drơi ƀuh ih ƀen Đức djai 208. Čăm djai ti đồn công an dŏ anai yơh. Mơ̆ hmâo pô thâo ôh. Hră mơar ƀu hmâo jing. Hră mơar ƀu hmâo. Tlĕ mă bắt cóc gơ̆ nŏk kuan năm phê. Laih ba truh đồn công an anŭn čăm djai, luh tơ boh. Joh pham čah kơ mơnuih gơ̆ djai. Anŭn lĕ jing ngă. Hưn anŏ đại sứ, đại sứ gơ̆ nao čang pŏk ƀông đại sứ Mi anŭn. Ƀu brơi pŏk ôh. Ƀu brơi pŏk ôh. Ƀu brơi pŏk ôh. Laih anŭn, hưn UN, UN mơ̆ thâo, không thể tin. Dŏ reh tô gơ̆ đuaĭ. Đŭng sa či bul. Loại anai anŭn. Jih jang ƀôdah ih laĭ ñu mời ti bằng chứng ñu laĭ ƀuh yơh. Ƀu hmâo hră ôh. Hră mơ̆ hmâo. Cực kỳ nguy hiểm dŏ anŭn ñu čăm djai. Anŭn ñu blŭ ñu laĭ đúng người, đúng tội, đúng pháp luật. Ti đúng anai, mơ̆ đúng ôh sai jih anai. Sai jih yơh. Sai hết tất cả, snăn mơ̆ ti amĭ Ksơr Nŏn anai, adơi kơ anai, ƀuh yơh. Ama Huệ anai. Plei Y. Ƀôn Y. Ƀôn Y. Ƀôn Y, xã Čư̆ Rơkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Snăn khuyên tơ ih đăm nao ôh. Đăm nao ôh. Mơ̆ng rõ ràng ñu brơi. Giấy mời tận tay. Anăn hlơi ñu chữ ký ñu. Hlơi chữ ký, hlơi mời. Kâo mtă tơ ih găm anai jơpul đăm nao ôh. Anŭn ñu duah mơneč bi mdjiê drơi. Sa ti lan nao, arăng kăp čăm drơi. Dua ti lan nao, arăng kăp mơnuih hơi deh. Tlâo ñu čăm djai lăm đồn công an, mơ̆ hmâo bằng chứng. Cơ sở pháp lý. Để mà ih kiện cáo ñu. Ih đưa ra vấn đề đó ti anăp quốc tế vẫn là thua. Yua ngă ñu hmâo vấn đề là ñu čăm djai mơtam ih anŭn. Anŭn yơh. Lŏ hlăp ôh. Snăn ih dŏ drơi khăng djai. Yua ngă ñu sắp xếp lĕ wa. Ñu bi mdjiê, mơ̆ djŏ lŏ ai mă ôh. Anŭn jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh dŏ anai kăn ñu pia cộng đồng quốc tế can thiệp kơ yua ngă mơ̆ hmâo rõ ràng ôh ñu ngă. Brơi giấy mời ih lăng mơdah mă anăn anai ñu laĭ. Ih ƀuh yơh. Anai mơi ra hmâo bul hĭ rup ñu. Dah mơ̆ hmâo ôh si thâo, ih ƀuh yơh. Mgi ñu brơi kơ nao mă bruă. Yua tơlơi mă mơ̆ thâo. Yua tơlơi soh mơ̆ hmâo. Ƀuh ih hlâo dih. Ñu nao tơ krah hma gơ̆ ƀuh yơh wa yơh. Hma amĭ gơ̆ ngă anŭn trước năm dŏ 70 dih. 75 dih, trước 75 dih. Trước 75, 70 dih kơ mơ̆ dŏ, ba jan laĭ. Mơ̆ ƀuh sa čô Yuan ôh. Laih gơ̆ duah ƀơ̆ng huă thâo hmâo, hmâo ih teh mô tô Z. Ngă pưk hma, gơ̆ jah kơmrơ̆ng mơ̆ lač ôh. Ăl gơ̆ gơ̆ mă gơ̆. Anai čang nao thu hơi teh mô tô Z gơ̆. Gơ̆ mơ̆ brơi anŭn ngăn gơ̆ gơ̆ krĕng gơ̆ gơ̆. Tiăt koh tiăt tlŏ gơ̆ ƀah hma. Wơ̆t công an anai, wơ̆t sĕ si tòa án anai, wơ̆t kiểm lâm nao anai, jih bao gồm đủ bộ phận. Čang tịch thu hma gơ̆ ih mĭn lah. Anŭn yơh. Anŭn drơi ƀuh yang ih hô, kơnuk kơna yang ih hô, čô ană yang ih hô, ênguôt snăk wa ñu. Snăn dơ̆ng mơ̆ng tơlơi anŭn hlŏng kéo dài truh hrơi anai. Anŭn ayŏng gơ̆ mơ̆ dưi dŏ gơ̆ hrăm băng kơ UN anai ƀuh yơh. Nao mơi nao gơ̆ yơh. Laih thậm chí hộ khẩu gơ̆ arăng hmâo số ñu pia. Kăn hmâo số lĕ mơ̆ ñu. Mật mã, số Z. A, B, C, D, E, F, Z. Anŭn số gơ̆. Mơ̆ hmâo số ôh hộ khẩu gơ̆. Si thâo jing. Si thâo hmâo giá trị. Leh số chứng minh gơ̆, số thứ tự kăn hmâo leh mơ̆, ƀuh yơh. Dŏ, msĕ si drei ƀuh dŏ, amrô chứng minh gơ̆ anăn. Anăn yơh drei ƀuh. Anăn ba kơ UN, ok, UN leh snei ñu ngă ih. Snei yơh gơ̆ lač. Ih ƀuh yơh. Anăn ñu đaŏ jăk mơai ñu ngă snăn wa ñu. Ñu đaŏ số hộ khẩu ñu kăn brei. Leh dŏ số thứ tự, dŏ số chứng minh gơ̆ anăn ñu kăn brei. Mật mã gơ̆ mâo brei ôh yơh. Ñu čang ti anôk gơ̆ nao đăm mơi noh ôh jing. Dah klei čang lin, čan ling ang anei gơ̆ mâo čan hŏ. Čan kăn brei. Kăn brei, kơ đăm mơi noh ôh jing. Mâo mrô ôh, mâo số ôh. Si thâo jing. Leh anăn ñu mâo thâo ôh jing, ñu kơ ngă jhat yơh, čang thu hma gơ̆ krư̆ leh gơ̆ dua blư̆ krư̆. Thu hma gơ̆ leh đa. Gơ̆ jah mrơ̆ng mâo lač ôh hŏ. Thu hma gơ̆ trước năm 75 thì gơ̆ ngă. 72, 73, 73. Ka hmâo Yuan nao dih. Ka hmâo Yuan ôh. Ka hmâo Yuan nao. Leh jih jang bruă ñu ngă ñu đaŏ hgăm yơh djŏ ôh. Ba kơ UN dŏ. Ba kơ Liên Hiệp Quốc. Ñu mâo thâo ôh, anăn yơh jing bruă cộng sản ngă găp anei jơpul ah. Brei drei răng. Sĭt ñu nao mơi, đăm nao ôh, mâo hmâo giấy mời, đăm nao ôh. Quay boh blŭ ñu, mă rup ñu, mơĭt kơ mơi tơ anei mâo huĭ ôh. Čang kơ cộng đồng quốc tế arăng thâo, arăng srăng can thiệp. Jih jang klei anăn, arăng đưa ra vấn đề dŏ Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, arăng srăng ih mŭt wĭt kơ sa dŏ ñu lĕ wa ñu anei, ñu lač kơ kâo nhắn tin bình luận rei kâo mơh, ñu nhắn tin rei kâo lah. Công an, an ninh. Nhắn tin ñu lĕ dah ƀing ih kơtang, sŏng ñu lĕ, ih klĕ wĕ Việt Nam anei hiăp pơ anei kah arăng thâo ñu lĕ. Kiăng tui ñu hiăp tơ anei hiư̆m pă lĕ mĭn ñu lĕ tăm lŭk dih. Jih jang klei anăn ñu pia trí khôn ngoan luôn luôn có ở những kẻ nghèo khó. Ƀuh yơh. Kâo lač kơ pă hŏ. Ƀuôn sang arăng kâo ƀu thâo, ƀuôn sang kâo, ƀuôn kâo kăn kâo huĭ leh mơh. Công an iêu kơ kâo sĕp mơh. Kâo ƀu huĭ ôh, kâo mâo ƀơ̆ng ngăn ñu ôh, kâo mâo hmâo tôm duah ngă kơ ñu ôh. Kâo ngă hŏng klei ñu ngă klei mâo djŏ, kâo lač yơh, kâo ƀu huĭ tăm. Snăn, anăn mâo ƀuôn dơi lač ih jhŏng dơ̆ng mă ƀuôn hlŏng kơ dleh wa. Tơdah gơ̆ ih huĭ, ăt ih djiê mơh. Dhut ih djiê. Tơdah ih jhŏng, dhut ih hdĭp. Ih truh čar Mi, ih truh mơh. Snăn ih gơ̆ yă ih huĭ. Mơ̆ ih đuĕ lĕ, ih đuĕ ñu tăm djiê. Truh tơ anei ih lŏ mdăp hĕ dŏ ñu bi mdjiê anăn. Yă klei ih đuĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn đuĕ anăn khăt ră kăm hưn yơh. Huĭ kơ ñu. Leh anăn ñu brei wĭt, dễ gì wĭt, wĭt ñu čang mdjiê. Ih đuĕ anei lĕ hdŭm prăk ih mưn, ih ƀuh yơh. 30 triệu, 40 triệu, 30 triệu lah, truh, truh tơ anei. Mơ̆ ih wĭt anei lĕ mơ̆ lŏ mâo sa ƀâo ñu mâo mdjiê yơh, ih drei ƀuh lu leh, ƀơ̆ mdra. Ƀơ ƀuôn ta ra gơ̆ yang ih lŭn gơ̆, ih ƀuh yơh. Mơ̆ mâo sa ƀâo Yuan plư, ih ƀuh yơh. Khŏ hĕ drei nao ba. Drei wĭt lĕ, drei wĭt lĕ msĕ si hlei pô wĭt mrâo anei anăn. Sôl gơ̆ wĭt anăn drei wĭt. Wĭt ba êr mlam, wĭt tơ čar Mi dih, wĭt tơ Thái. Mơ̆ng wĭt anăn kơ wĭt anăn, wĭt tơ Thái anăn, nao tơ Dak Lak anăn, ba êr mlam kơ ñu wĭt, dah wĭt snăn. Ƀiădah ka ngiê ôh, dah leh ngiê mơ̆. Mơ̆ lŏ wĭt snăn ôh, wĭt yơh, wĭt Amrik, wĭt Liên Hiệp Quốc yơh. Ñu pia người bản địa, arăng ti anăn leh kơ drei, ka truh hrơi ôh, mơi wĭt anăn. Kŏn ih lĕ wĭt, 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 dah ih ktang ih wĭt yơh, mơi wĭt ba êr mlam kâo wĭt, dah arăng wĭt, lač pă yơh, mơ̆ mâo hlăp ôh. Snăn kơ wĭt pula. Yua anăn mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng klei mdah ruă ruê anăn tơlơi wĭt tui hăng kơnuk kơna Yuan ñu pơhiăp kơ mơi. An ninh ñu Jrai mơ̆ ñu, ñu ngă an ninh, ñu kiăng khĭn glaĭ yơh. Yua ih ƀuh leh. Tơdah mơi dŏ plơi pla mơi ƀu dưi hiăp ôh msĕ anei. Yua leh. Ih pơmĭn yơh kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dega, ih lăng yơh kơnuk kơna Yuan ñu plư. Kiăng ih dŏ kah, dŏ yơh ih dưi blŭ yơh. Yua leh. Pơmŭt tŭ ngă hma anăn. Ih kiăng ngă hma ih khŏm nao mơ̆ng tơbiă mơ̆ng sang ih nao pơ hma. Ih thâo čih hma yơh. Yua leh. Samơ̆ ih dŏ sang ih lĕ čih hma, stil lĕ ih čih. Ih klŏm ban ih thâo čih hma mơ̆ hĕ. Ih tơbiă pơngiao. Mơi anei rơngiă hma anei, ƀu djơ̆ mơi anei dŏ pĕt ôh anei. Yua leh. Rĭm čô ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ta mơ̆ng anih. Čar Việt Nam, đuaĭ lŏn tơpă ngơ ta, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ Campuchia, đuaĭ truh pơ Mi. Mơi anei ngă hma. Mơi mơnuih triăng ră pia. Ƀing ih glĕ kiăng mơi glĕ anei hiư̆m mơi mluk dih mơ̆ hă. Mơi mâo ôh, mơi mơnuih triăng mơi dih. Ngă hma. Mơi mâo uañ mâo huĭ ôh. Tơdah mơi glĕ yơh mơi huĭ. Plơi mơi thâo čư̆ čan ta thâo yơh. Yua leh. Čroh noh ta thâo abih ta glĕ ñu ƀu thâo ôh. Yua leh. Ta glĕ anei mơ̆ng Thái anei mâo leh, leh lah mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Prăk Thái anăn ai ñu wơr čuh mă bruă djăp hĭ prăk wĭt. 3.000 lah. 3.000, 3.000. 3.000 Thái. 3.000 Thái anăn 1 triệu anăn. 3.000 anăn nao blei wĕ gơ̆. Blei wĕ đĭ deh, treng gơ̆, wĭt ti Poipet, mă Poipet, nao wĭt pơ ti gơ̆ 200-300 nghìn. Nao mŭt kơ khâu lăn lâo, lăn lâo, mŭt pơ Kur gơ̆, Lộc Ninh, Tây Ninh, ñu nao mnah ñu tơ ti. Leh anăn thâo kơ mơi. Thâo, leh mnah lâo wĭt lăn. Čư̆ mơi thâo mơ̆n anei, čroh noh thâo plơi dih plơi anei mơi thâo. Yua samơ̆ tơlơi anăn mơi ƀu kiăng ngă ôh, yua hơget lĕ. Mơi ră anei kiăng mđŭ hăng ană ƀuôn sang brei ƀuh pơñen thâo klă mơi pơdah nanao. Brei mơ̆ng Liên Hợp Quốc pơnah ñu. Mơi ƀu kiăng pơnah ñu. Quốc tế pơnah ñu. Mơi hmâo leh ơi yă. Kơnung djuai ƀuôn sang, ƀuôn kum pơphun. Ơi yă mĕt wa khua mơduôn ta đưm đă ta hlâo ta djai yua tơ ñu laih. Ngă tơhan Mi ƀơi. Ta ngă tơhan Mi hmâo ngă đač ôh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai arăng kơm djru kơ ta yơh. Yua hơget ta hmâo ngă tơhan ta laih hlâo dih. Đưm đă ta hlâo ta djai djai yua kơ ñu. Ră anai dih ñu ană čô čĕ ñu khŏm djru ƀơi kơ ta mơ̆ yua hăng tơlơi kih kăl. Čô ƀơi đơ̆n trŭn mơ̆ ih ƀuh mơ̆. Kiăng tơ̆ng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ tăm pap ñu yơh, ñu lĕ Mi ñu lĕ. Lăm djai kơ tơlơi khủng bố ƀơi anih čar Mi. Lơ 11 anŭn ñu lĕ, čar tơpăn hlâo dih. Ană tŭm thŭn hlâo laih. Ih ƀuh mơ̆ Obama nao ƀuh ñu lĕ, ñu ƀu lĕ ôh. Tổng thống Donald Trump trŭn, ñu kăn ƀuah, tơ Joe Biden trŭn ñu lĕ kiăng lĕ, lĕ min ñu kiăng Joe Biden lĕ, pap ñu yơh Việt Nam khủng bố ñu kiăng anŭn ñu kiăng. Ngă yăm lŭk ñu anŭn. Anŭn ñu čang lač čang arăng lač snăn lĕ kơ ñu. Arăng khŏ hă ñu hă. Hlơi phao anŭn, hlơi khủng bố anŭn. Si ngă ñu khủng bố, arăng dơ̆ng mơ̆ khủng bố ôh. Yơh. Snăn wa ñu, ñu lĕ, ñu čang arăng lač pap ƀi dih hă, anŭn nao hă ñu, ñu čang mơ̆ arăng mơ̆ nao hă ñu. Sa tư bản, sa xã hội, sa cộng sản, sa mơ̆ thâo nao, kơnơ̆ng arăng plư, nač arăng kăp mkŭp ñu đôč, ñu mơ̆ ôh. Drơi thâo kơ Đông Âu dih dŏ, Nga Xô anŭn, Liên Xô cũ ñu sụp đổ lĕ. Dơ̆ng mơ̆ xã hội chủ nghĩa ñu, Tổng Bí thư ñu dih. Anŭn anak ñu anai Cộng sản Việt Nam. Ka dlơ, ƀiădah hlâo dih ñu dlơ. Snăn, jih klei anŭn lĕ, jing lĕ, ñu đaŏ arăng mă ngăn sĭt, brơi dih phiơr brơi ƀơ̆ng mơnơ̆ng. Ñu mơ̆ thâo ôh tơ tluôn anŭn. Ƀai ñu, ƀai anŭn, Yuan lĕ vừa ăn cơm xong, đá bát ñu ƀuh, čưng tluôn tơ ƀuh lŏ, tơm anŭn ơ gơ̆, snăn ơ wa ñu. Ok, bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ing, kơmơi dŏ ayŏng adơi kơmơi ră ruai Jrai New Free, thư kơ ană ƀôn sang ta, ƀing ih anăm huĭ, anăm kơtŭn ôh, abih bang bruă, tơlơi djai dŏ ƀing ta yơh. Ƀu djơ̆ yua mơi dŏ pơ Thái anai ôh djai. Ƀu djơ̆ mơi dŏ pơ Mi ôh djai. Pă dŏ Việt Nam anai djai djai mơ̆. Samơ̆ tơlơi djai tơlơi hiư̆m pă lĕ. Brơi Ơi, yua Ơi Adai ruah laih kơ ta. Rĭm čô ta amĭ pă ta mơ̆ng đưm đă hlâo đa tơkeng goh hĕ. Đa tơkeng tlam, đa tơkeng hir dŏng, đa tơkeng kiăm hir dah anai yơh. Samơ̆ Ơi Adai ñu hmâo dưm drap laih rĭm mơnuih ñu hmâo čon ruah laih. Hă anai ră anai ƀing ih ngă cán bộ tơ mơ̆, ngă công an tơ mơ̆. Samơ̆ djơ̆ hrơi ih anŭn arăng brơi ih anŭn, ih đuaĭ đuaĭ mơ̆. Tui rai pơ Thái anai hmâo dua tlâo čô. Mĭt wa, mơi thâo ƀu djơ̆ thâo ngă an ninh ñu dih mơ̆ng plơi dih. Si ngă lĕ ñu đuaĭ mơ̆. Pơkhai mơ̆, pơkhai. Pơkhai găp ñu. Đa lĕ kâo ngă công an 3 thŭn kâo. Đa lĕ kâo lĕ ngă an ninh ñu ngă plơi mă plơi dih plơi anai, ƀuh yơh. Laih anŭn ƀu ñu hưn anŭn thế giới arăng ƀuh, UN arăng ƀuh yơh. Ƀu ñu nao Mi mơ̆, mơ̆ nao Mi ôh, ñu wĭt Việt Nam. Wĭt Việt Nam Yuan rông mơ̆ ñu djơ̆ OCA Mi anai Yuan lĕ kơ gah arăng prê khăt kuai ñu. Ñu pia dŏ con dao hai lưỡi, ñu nao hai lưỡi mơ̆ ñu dih. Anŭn yơh. Mơi dih một lưỡi, mơi nao một lưỡi mơ̆. Yua anŭn ta pơtă kơ ayŏng adơi ta tui, mă tơlơi mă huĭ anŭn kơ anih ƀôn Y dih. Ƀôn Y mă huĭ pô ngă čăt anai. Pô arăng čơmă anŭn lah. Hrơi mơgi arăng mơi tơ ñu. Brơi ih thâo răng, brơi ih thâo mưn, abih bang bruă ih ƀuh kơ bruă ñu ngă. Yua bruă hơget lĕ soh lĕ, hră mơar khŏm hmâo anăn, hmâo rup pô hlơi. Hlơi pô lih iâu anŭn. Hlơi pô lih iâu. Gơ̆ mơ̆ng ñu iâu anŭn. Yua hră ñu anŭn. Pioh. Tơdah si ngă xảy ra, arăng drăm ƀơi lan, amâodah djai ƀơi đồn công an, anŭn kơ arăng thâo kơ ñu yơh. Mơi thâo hưn arăng. Yua yơh. Mơsĕ snăn. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang, anai hlâo abih mông, mơnit mông, mơi mơđung lu hloh dơ̆ng, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Lač jăk lu.